amigos, ¿cómo están? Nos volvemos a encontrar, ¿cierto? Para seguir repasando una vocal que nos trajo esta amiga que está por aquí, que yo quiero saber quién se recuerda cómo se llama. ¿Cómo se llamaba? ¿No se acuerdan? Ah, sí se acuerdan. Ella se llamaba Uberlinda porque representaba la vocal U. Muy bien. Hoy día vamos a recordar cómo esta vocal suena, ¿ya? Y para eso siempre nosotros hacemos algo. Decimos para arriba fuerte. Para abajo fuerte. Para el lado fuerte. Para allá fuerte. Y para allá. ¿Y saben qué? Quiero preguntar cómo hacen los fantasmas. Hacen ¿cierto? Ellos repiten mucho la vocal Muy bien. Y hoy día vamos a recordar algunas cosas que comenzaban con U. ¿Quién se acuerda? Unicornio, como que tenemos aquí. Muy bien. ¿Qué más? Uslero. Perfecto. ¿Qué más comenzaba con U? ¿Quién sabe? Uva. Muy bien. Y otra cosa que comenzaba con U. Las uñas. Muy bien. Uña. Perfecto. Todas estas cosas comenzaban con U. ¿Y qué vamos a hacer nosotros? Antes de ir manos a la obra a trabajar, vamos a escuchar la canción que hemos estado aprendiendo estas últimas clases que dice Remando voy. Los dejo con el video. Para mi hogar, yo voy navegando en un barco muy especial. No tengo problemas, no hay remandos, mi Cristo es el capitán. Remando voy para encontrarme con Dios. Remando para mi eterno hogar. Si quieres subir a este mi barco, entonces te voy a explicar. Entrega tu vida tan solo a Cristo y en el cielo estarás. Remando para encontrarme con Dios. Remando para mi eterno hogar. Ya, vamos a comenzar entonces, manos a la obra. Lo que vamos a ocupar para esta ocasión va a ser una hoja, como siempre, puede ser la hoja que ustedes tengan, cartulina, un papel grande o el tamaño que ustedes decidan. ¿Qué vamos a hacer en ese tamaño? En esa hoja con ese tamaño. Vamos a ocupar un lápiz, un plumón o un lápiz que usted tenga y vamos a escribir, ya lo hemos hecho, así que es muy fácil. Vamos a escribir cosas que comiencen con la vocal U. Ya, yo puse solo algunas que ellos puedan conocer. Por ejemplo, el uslero, uña, ungüento, porque lo mencioné en el video anterior, unicornio, uva, uno, y el hula hula, o también conocido como aro, pero en este caso lo vamos a ocupar como hula hula. ¿Qué vamos a hacer? Vamos a encerrar en un círculo todas las U que ellos puedan encontrar. ¿Ya? Así que, manos a la obra. Todas las U que ellos puedan encontrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 y 9. Por lo menos yo encontré 9 U dentro de mi palabra, ¿ya? Pero ¿qué vamos a hacer al otro lado? Miren. ¡Charán! Al otro lado dice
rellena con dibujos o recortes de la vocal U. Puedes poner vocales U de todos los tamaños o elementos que comiencen con U. Yo pondré elementos. Ya vamos a ocupar pegamento, tijeras, ¿cierto? Y voy a ir rellenando mi vocal U. Ya, yo las tenía lista con pegamento porque esto de la televisión hace que tengamos todo más o menos listito para que nuestra U quede ok. Miren, yo puse dibujos, pero también puse una letra U. Y ahí rellenamos la vocal U con los elementos. ¿Qué más podemos hacer? ¿Se acuerdan del papel que ayer habíamos ocupado con la O? Bueno, lo desarmamos. Lo puede cortar usted con la tijera, por la mitad. Y miren, ¿qué vocal nos apareció ahora? La U, ¿cierto? Súper simple. Podemos ponerla en el piso y que ellos pongan objetos que comiencen con U, elementos de la casa o también recortes o fotos de lo que tengan que comiencen con la vocal U. Ahí hay dos ideas que podemos llevar a cabo, ¿cierto? Y podemos trabajar con nuestros niños. Me despido. Un besito y que la actividad resulte súper bien. Nos vemos pronto.